네, 반갑습니다. 노얄 마스터 정인숙입니다. Herkese merhaba. Ben Royal Master 정인수. 어, 애터미 시작할 때 제가 이렇게 새벽에 글로벌로 강의를 하게 될 거라고는 정말 생각도 못했던 일이 지금 벌어지고 있습니다. Atomi'ye ilk başladığımda global bir iş olduğunu bilsem bile böyle gece geç saatlerde uyanıp eğitim vereceğimi hiç düşünmezdim. 네, 여러분들 정말 만나뵙게 돼서 반갑습니다. Bu yüzden sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. 네, 많은 분들 지금 들어오고 계신데요. 예, 저녁 시간이시죠? Şu an çok fazla kişi katılım sağlamış. Sizler için akşam herhalde. De. 그런데도 다 카메라 켜시고, 예, 이렇게 바른 자세로 앉아 있는 모습을 보니까, 여기 계신 분들은 성공할 수밖에 없다라는 생각이 듭니다. Bu saatte böyle kameranızı açıp dikkatle dinleyen ifadelerinizi gördükten sonra sizin de başaracağınıza eminim. 어쩌면 오늘, 처음 아니면 애터미 사업사명 몇 번 들어보지 않은 분들 모습이, 제 초창기 모습이 아닐까 생각이 됩니다. O yüzden bu toplantıya ilk defa katılan veya böyle Atomi iş açıklamasını birkaçtan fazla dinlememiş kişilerin hep benim Atomi'ye ilk başladığım görüntümdeki halimi hatırlatıyor. 네, 제가 처음 애터미를, 만나기 전에 저는 이미 다른 네트워크 마케팅 경험이 좀 있습니다. Ben Atomi işine başlamadan önce başka bir network şirketinde deneyimim vardı. 20대 때 평생을 일하면서 살고 싶진 않다라는 생각을 했고, 항상 부자를 꿈꾸면서 예, 저는 살았습니다. 20'li yaşlarımda her zaman bir işte çalışıp böyle maaşlı bir işe bağlı kalmak istemeyip hep böyle zengin olmayı hayal eden biriydim. 영업을 하면 부자가 될 것 같더라고요, 한국에서도. 그래서 저는 보험이라고 하는 영업을 잠깐 해보았습니다. O ticaret yapıldığında kesinlikle zengin olacağını düşünüyordum. Bu yüzden 20'li yaşlarımda da sigortacılık işine başladım. 네, 애터미를 설명을 하면 어떤 분들은 애터미 파는 거 아니에요? 영업 아니에요라고 말씀을 하시는데, 애터미가 파는 게 아니라는 것을 제가 영업을 못함으로 증명한 사람입니다. Bazı insanlar Atomi'yi anlattığımda Atomi bir ticaret değil mi? Sürekli satış yapman gerekmiyor mu diye sürekli hani bunlar bu ifadelerle geliyor. Ama beni gören biri satış yapamadığım halde nasıl başarılı olduğumu anlıyorsa satış işi olmadığımı da anlar. 저는 파는 게 저한테 맞지 않더라고요. 그래서 이런저런 일을, 알아보고 또 해보기도 했습니다. Bir şeyleri satmak hiç bana göre bir iş değil. Bu yüzden o dönemlerde o iş bu iş derken çok fazla işe kalkıştım. 나중에 했던 일은 이렇게 부동산에 상가, 매매하는 예, 그런 일을 좀 했었습니다. Daha sonrasında ise bazı işler ararken de emlakçılık işiyle de uğraştım. Böyle hani alım satım gibi düşünebilirsiniz gayrimenkul. 그 일도, 지방을 다녀야 하기 때문에 여행도 할 수 있고, 예, 돈도 좀 벌 수 있고, 꽤 괜찮은 일이었습니다. O iş biraz daha büyük bir iş olduğu için hem seyahat için başka şehirlere de gidebilirdim hem de iyi para kazanabilirdim. 근데 계속 하기에는, 1년을 벌어서, 예, 계약건이 없을 때에는, 예, 생활이 어려울 때도 있고, 그런 좀 불규칙한 일이더라고요. Ama işe başladıp bir yıl kadar geçtikten sonra da artık sözleşme yapan, kiralayan insan sayısı azaldığında zor zamanlar da geçiriyordum. 어, 그런 일을 하면서 저는 또, 글로벌 A사 네트워크 마케팅을 접하게 되었고요. 와, 세상에 이런 일도 있구나. 나는 여기에서 꼭 성공해 봐야지. 라면서 그 일을 저희 아빠, 친정 아빠와 함께 했었습니다. Bu yüzden başka bir iş ararken de hepimizin bildiği aile başlayan network şirketini aslında network şirketiyle tanıştım ve gerçekten dünyada böyle işler de mi var diye düşünüp ben bu işte kesinlikle başarılı olmalıyım deyip kayınbabamla beraber bu işi yaptım. 네트워크 영업은 아닌데 평범한 제가 하기에는 결코 쉬운 일은 아니었습니다. Tabii ki network bir ticaret değildi ama çok normal olan bir kişi, yani ben gibi kişilerin başarılı olması da kolay değildi. 예, 그렇게 20대에는 꿈을 이루지 못했고요. 결혼을 해서 이제 아이를 키우고 있을 때 남편으로부터 한국의 토종 네트워크 마케팅을 알게 되었습니다.
Daha sonra 20'li yaşlarımda hayallerimin hiçbiri gerçekleşmedi. Daha sonrasında evlendim ve çocuğumu büyütmekle uğraşıyordum. Daha sonra eşim Kore'de böyle çok iyi olan bir network şirketini anlatmaya geldi. 그때에 제가 경험했던 네트워크 마케팅은 처음에 경험했던 네트워크 마케팅보다 제가 더 할 수 있는 자신감을 주는 그런 일이었습니다. Ve işi dinledikten sonra da bir öncesinde yaptığım network işine oranla çok daha yapılma ihtimali çok daha yüksekti. 네, 그렇게 5년이라는 기간을 남편과 뱃속에 있는 아이까지 데리고 저는 네트워크 마케팅을 진행을 했습니다. O yüzden o işi de eşimle beraber 5 yıl boyunca kucağımda çocukla dolaşarak yaptım. 저는 항상 무언가를 찾았고, 정말 열심히 했던 사람입니다. O yüzden ben her zaman bir şeyler yapmaya çalışan, yapılacak bir şeyler arayan ve hani sıkı çalışan bir insanım. 그런데 부자가 되기는커녕 오히려 더 생활은 더 어려워지고요. 아이들은 자라 있었습니다. Ama tabii ki bütün bu çabalarıma rağmen zengin olmayı bırakın, yaşam koşullarım gitgide kötüye gitti ama bir yandan çocuğum da büyüyordu. 그렇게 세상에 부자가 되는 일이 많지만 내가 부자가 되는 도구는 없는가 보다라는 생각을 하고 그냥 평범하게 살아야겠다는 생각을 할 때 애터미를 만나게 되었습니다. Tabii ki dünyada zengin olan çok fazla insan var ama benim zengin yapacak herhangi bir araç yok diye düşünüp artık vazgeçtikten sonra çocuklarımı büyütmekle uğraştım. 저는 다시는 네트워크 마케팅을 하지 않겠다고 다짐을 했기 때문에 우연히 식사 자리에 초대가 돼서 애터미 마케팅을 들었을 때 관심이 전혀 없었습니다. O zamanlar başka bir network işiyle artık uğraşmayacağım derken bir yemeğe davet edilip orada Atomi iş açıklamasını dinledim ama hani hiç böyle umursamadım. 애터미라는 회사가 한국에서도 알려지지 않았고요. 화장품 용기도 너무 촌스러웠고, 애터미를 소개하는 분도 너무나 촌스러웠습니다. Kosova'nın 무슨 뜻이에요, 정답은? 애터미를 소개하는 분도 굉장히 가난해 보였습니다. Bu yüzden ilk başlarda aslında hani bunu bana tanıtan kişi, Atomi'yi anlatan kişinin böyle duruşu Atomi'nin hani imajını düşürüyordu ve o kişi gerçekten hani çok böyle fakir yani yoksul durduğundan dolayı Atomi'nin ürünlerine karşı olan güvencim de o kişi yüzünden hani buranın ürünü iyi değil gibi bir izlem yarattı. 네, 저런 네트워크 마케팅을 누가 할까? 그분들이, 불쌍해 보였고, 좀 한심해 보였습니다. Bu yüzden böyle bir network işini kim yapıyor da daha fakirleşiyor deyip o kişinin görünüşüne bakınca da üzüldüm. 그 불쌍하고 한심해 보였던 애터미를 제가 지금 하고 있고, 저는 지금 연봉 2억의 로얄 리더스 클럽 멤버가 되어 있습니다. O sizin fakir görünmenizi sağlayacak Atomi işine ben de başlayıp şu an yılda 150 bin dolar kazanan Royal Leader Club'dayım. 처음에, 하고 싶진 않았는데, 제가 5번에서 10번 정도의 세미나를 듣고 나니, 이거는 내가 꼭 해야 되겠다는, 해야 되는 사업이라는 생각이 들더라고요. Tabii ki ilk başlarda çok fazla güvenmedim ama 4-5 kez böyle seminere katıldığında bu işi ben de yapmalıyım düşüncesi uyandı. 이미 저는 네트워크를 해봤던 사람이고, 또 영업을 해봤던 사람이라, 오히려 주변의 사람들이 저를 믿어주지를 않았습니다. Ben öncesinde başka bir network yapmış ve ticaretle uğraşmış biri olduğum için ve başaramadığım için tabii ki çevremdeki insanların çoğu artık bana inanmıyordu. 이 제품 너무 좋아라고 얘기를 해도 예전에도 제품 좋다고 얘기했었잖아 라는 말들을 많이 들었습니다. Bu ürün çok kaliteli, çok güzel deyip tanıttığım kişi eskiden de söyledi. Senin yaptığın işteki ürünlerin çok kaliteli ve güzel olduğunu söylüyordun dedi. 그런데 강의를 들어보니 인맥이 없어도 되고 돈이 없어도 되고 무한 단계로 내려가기 때문에 세미나 안에서 열심히 버티면 성공한다라고 회장이 말씀하시더라고요. Ama bu Atomi işinde herhangi fazla bir tanıdığınızın olmasına gerek yok. Tabii çok böyle yetenekli olmanıza gerek yoktu. Bu yüzden hiçbir şey olmasa da sadece sisteme katılıp bunu düzenli bir şekilde yapan kişinin başarılı olacağını Parkangil seminerlerde söylüyordu. 글로벌 원마켓이기 때문에
여러분들 하이에 많은 글로벌 회원이 들어온다라고 말씀하시더라고요. Globalde tek kazanç planına sahip olduğundan dolayı 그런데 sizin de 그때는 그 global 말이 다 믿겨지지는 않았습니다. globalde aslında tek kazanç planına sahip olduğundan dolayı sizin de globalde üyelerinizin çıkacağını söyledi ama ben buna inanmadım. 그런데 지금 어떠한 일이 벌어졌나요? 이렇게 저는 티르키에 우리 회원분들을 한 분도 가입한 적이 없는데 제 아이의 수많은 사업자분들이 지금 계십니다. Tabii ki bu işe inanmadım ama nasıl gerçekleşti derseniz alt ekibime bir tane bile kendim Türk üye yapmazken benim alt ekibimde çok fazla Türk üye var. 그동안 했던 일들은 제가 꿈을 꿨고, 성공하고자 하는 마음으로 시작을 했지만, 애터미의 시작은 딱, 오토 세일즈 마스터 정도 수당만 받으면 좋겠다라는 생각으로 어쩌면 굉장히 작게 시작을 했습니다. O eski işlerime her başladığımda çok fazla hayaller kurup çok fazla umutlarla bu işe başlamıştım ama hiçbiri olmamıştı. Bu yüzden Atomi işine başladığımda sadece Otosales Master olup onun geliriyle geçineyim deyip çok küçük bir hedefle bu işe başladım. 많은 사람들이 왜 자꾸 네트워크 마케팅 같은 일만 하냐고, 손가락질하는 사람도 꽤 많이 있었습니다. O yüzden çevremde de sen neden sürekli network gibi böyle saçma işlerle uğraşıyorsun deyip bana kötü sözler söyleyen çok fazla insan vardı. 저는 사업으로 먼저 애터미를 소개받았지만 회장님이 강의 중에 하신 말씀처럼 먼저 당신이 먼저 써보고 정말 좋으면 그때 소비도 하고 사업도 알아보라고 하신 그 말씀을 저는 철저하게 실천을 했습니다. Tabii ki ilk başta zaten bunu iş olarak düşündüğüm için bu işe başlamıştım ama Parkangil'in seminerde ilk olarak ürünleri kendin kullan, kendin değiş. Eğer ürünler hoşuna giderse bunu iş olarak düşün lafını duyduktan sonra daha titiz bir şekilde baştan başladım. 저는 어차피 화장도 하고 영양제도 먹고 커피도 마시고 샴푸도 쓰고 어차피 써야 되는 생활 필수품이기 때문에 정말 좋고 싼 거를 제가 직접 써보고 경험을 했습니다. O yüzden normalde de zaten kozmetik kullanıyorsam, şampuan kullanıyorsam, kahve içiyorsam bunlar zaten günlük ihtiyaçlarsa bunu daha ucuz ve kaliteli şeyle değiştirebilirim diye düşünüp tamamen değiştirdim. 그 당시에 제 얼굴을 예전에 사업자분들은 기억을 하시는데요. 여드름이 너무 많이 나서 제 얼굴을 보고 사실 화장품을 써줄 사람은 없었습니다. Bu işe ilk başladığımda cildim gerçekten bende başlayan kişiler çok çok iyi biliyor. Cildim çok sivilceliydi ve çok hani böyle iç açıcı bir görüntüsü yoktu. Bu yüzden insanlara kozmetiği söyleyip benim yüzüme baktıklarında onların da kullanası gelmiyordu. 제가 다음에 기회가 되면 그 사진을 공유해 드리겠습니다. Daha sonra fırsat olursa size o fotoğrafımı da göstereceğim. 네, 화장품보다는 저는 건강식품과 주로 이제 생활용품, 어차피 저는 어디선가 사서 썼던 제품이기에, 예, 다 애터미 제품으로 바꿔보았습니다. O yüzden kozmetiktense daha çok ilgim olan gıda takviyelerini ve günlük hayatta kullandığımız bu deterjan gibi şeyleri düşünebilirsiniz. Deterjanlar zaten kullanmam gereken şeyler olduğundan dolayı ilk olarak onları değiştirmekle başladım. 처음에 나왔던 화장품을 가지고는 제 여드름이 좋아지지 않았는데, 나중에 폼 클렌징과 앱서런트 셀렉티브 스킨케어 제품이 나오면서 그 많았던 여드름이 예, 지금은 다 사라져서 정말 애터미 제품의 우수성을 제가 직접 경험하고 있습니다. Daha öncesinde ne kadar kozmetik kullanırsam kullanayım bir türlü geçmeyen sivilcelerim Atomi'nin köpük temizleyicisi ve Absolute Set'le beraber tamamen yok oldu. Bu yüzden Atomi ürünlerinin neler başarabileceğinin temsilcisi olarak kendimi bile gösterebilirim. 우리 트리키 회원분들이 지금은 없는 제품이 많아서 불편한 부분들도 있으실 건데 시간이 흐르면 모든 제품이 들어온다라는 것을 여러분도 믿으시면 됩니다. O yüzden şu an sizler kendi ülkenizde Türkiye'de çok fazla ürün olmadığı için bundan dolayı rahatsızlık duyuyor olabilirsiniz ama tüm ürünlerin nasıl olsa Türkiye'ye yani gireceğinden emin olup buna göre iş yaparsanız çok daha rahat olur. 치약을 쓰면서 어,
약국에서 비싸게 고가로 판매되는 치약을 애터미 프로폴리스 치약으로 제가 바꿔 쓰면서 가격도 저렴한데 이가 시리고 찬물로 양치질을 못했던 것이 예, 완전히 없었습니다. Normalde 네. eczanelerde antibakteriyel olduğu için çok çok pahalıya satılan diş macunu Atomi'de hem %100 doğal ve propolis içeren bir diş macunuyla değiştirdiğimde zaten rahatsızlıklarımın tamamen hepsinden kurtuldum. Ama bununla kıyasla fiyat karşılaştırması yaptığında da çok neredeyse onun çok çok az da biraz az bir kısmına para ödeyerek almıştım. 선크림을 제가 써보면서 기존에 사서 썼던 그런 회사, 제조 회사는 똑같은데 가격이 훨씬 싼 선크림이었고요. 눈도 맵지 않고 촉촉하면서 발림성이 너무나 좋더라고요. O güneş kremini kullandığımda da normalde kullandığım güneş kreminden çok daha yumuşaktı. Çok da aslında yüzümün tamamına sürünce gözlerimi de yakmıyordu. Bu yüzden nemlendirmesi çok iyi olduğu için bayılmıştım. 저는 아이크림을 예전에는 너무 비싸서 많이 못 샀었는데요. 애터미 아이크림 가격대가 너무나 저렴하다 보니까 아이크림으로 저는 밤에 팩을 하듯이 잔뜩 얹어놓고 잡니다. Önceleri göz kremleri çok pahalı olduğundan dolayı iyi fonksiyonel bir göz kremi alamıyordum ama Atomi'nin göz kremi ucuz olduğu için gece sanki maskeymiş gibi yüzümün tamamına sürüp yatıyorum. 오히려 제가 애터미를 만나기 전보다 지금이 주름이 더 없다라는 얘기를 지금 많이 듣고 있거든요. Bu yüzden Atomi ile tanışmadan önceki halimle şimdiki halim arasında fark olduğunu ve kırışıklıklarımın şu an daha az olduğunu söylüyorlar. 이렇게 제품을 하나하나 제가 직접 소비자로서 체험을 하다 보니까, 이거는 안 쓸 이유가 없네. 그동안 사서 썼던 제품보다 좋고 싸네. 그런 마음으로 사업을 시작을 했습니다. O yüzden ürünleri kullandıktan sonra gerçekten bu ürünleri kullanmamak için herhangi bir sebep yok deyip daha önce yaptığım network şirketinin ürünlerine göre daha kaliteli ve daha ucuz olduğunu görünce bu işi yapmak için emin oldum. 우리가 쓰는 제품이, 공장이라든가 중간에 뭐 총판, 도매, 소매를 거친다 해서 제품의 품질이 좋아지지는 않거든요. Bu yüzden eskiden yaptığım network şirketinin ürünleri herhangi böyle bir alan kişi sayısı yani bir şirkette gelişme olmadığı için ne ürünlerin çeşitlerinde ne de kalitesinde bir değişim oluyordu. 그 제품이 백화점 매장에 올려진다 해서 그 제품의 품질이 좋아지진 않거든요. Ve eğer bir mağazada ürünler satılıyorsa bu ürünlerin gerçekten iyi olduğu anlamına da gelmez. 그 제품을 우리가 광고를 한다 해서 광고를 함으로 그 제품의 품질이 좋아지진 않거든요. Ve ne kadar reklam yapılırsa yapılsın bir ürün normal kalitesinden daha üstüne de çıkamaz. 결국은 중간에 필요 없는 과정이라든가 광고비라든가 백화점 매장 수수료라는 그런 부분들을 우리가 거품을 싹 없애고 직거래를 했을 때 정말 좋은 제품을 싸게 공급받을 수 있는 시스템입니다. Bu yüzden bu sistem herhangi bir mağaza olduğu için mağazanın kirasında fiyatlara yansımadığı ya da çok reklam yapıldığı için bu reklam fiyatlarında size yansımadığı ve sürekli aslında normal ürün fiyatından kat kat daha fazla ödemeniz yerine sistemin aslında direkt tüketiciyle e, tüketiciyle firmayı buluşturup çok kaliteli ürünleri daha ucuz fiyata kullanmanızı sağlayan bir sisteme dönüşüyor. 그동안 제품과 상관없는 그런 거품을 우리가 바르고 쓰고 있었는데 그런 것들을 제거하고 직접 써본 내가 이렇게 입소문으로 주변에 아는 분들에게 광고함으로써 광고비를 우리가 가져오는 그런 사업입니다. Yani şu ana kadar hiç ürünle alakası olmayan birçok masraflara bizim de katlandığımız ama katlandıktan sonra da ürün kalitesi değişmediği için herhangi fazla bir bu kadar maliyetten nazaran fazla bir etki görmediğimiz sistem yerine ürünlerin zaten ucuz ve kaliteli olduğu için kullanıp sadece ağzınızla çevre insanlara yaydığınız ve size de reklam parasını ağzınızla yaydığınız için size bir gelir veren bir iş olarak bunu düşünebilirsiniz. 누군가에게 제품의 가격을 높여서 판다거나
그동안 썼던 생활비보다 더 많은 생활비를 나오게 한다거나 그랬다면은 저는 애터미를 안 했을 거예요. Tabii ki eğer bu ürünler normal günlük ihtiyaçlarımız olmasaydı veya günlük ihtiyaçlara hitap eden bir şirket ama normalde kullandığım ürünlerden çok daha pahalı ürünler olsaydı ben de bu işi yapmazdım. 누군가 가져갈 그런 돈을 내가 가져온다거나 내가 소개한 분이 가져갈 돈을 내가 가져오는 거라면은 저는 애터미 사업을 안 했을 겁니다. Ya da ben hiçbir şey yapmadan başkasının yaptığı işten benim para kazandığım ya da birilerini getirip onlar çalışıyor gel sana bu kadar para verelim deyip haksız kazancın olduğu bir sistem de olsaydı ben yine Atomi'yi yapmazdım. 어차피 누군가가 가져갔던 그런 유통의 마진을 이제는 직접 써본 내가 나의 경험담을 통해서 사업의 기회로 가져갈 수 있는 기회를 준 것이 애터미 비즈니스입니다. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmadan normalde benim bizzat kullandığım ve sevdiğim ürünleri kullanarak bununla ilgili bir iş yapmak ve bu fırsatı değerlendirmek de beni Atomi'de buldu. 저는 그동안 제가 썼던 제품보다 좋았고, 주변에 알렸을 때, 써본 분들이 다시 재구매를 하겠다는 의사를 비치신 것을 보고, 아, 이거 사업 되겠다라고 생각을 했습니다. O yüzden şu ana kadar kullandığım ürünlerden çok çok daha kaliteli olan ürünleri kullanıp çevremdeki insanlara bunu yaydıktan sonra da o insanların hoşuna gittiği için tekrar alımlar gerçekleştirdiğini görünce bu iş gerçekten olacak dedim. 애터미는 소비자도 필요하고 사업자도 필요한 그런 사업입니다. Atomi'de hem tüketicinin hem de girişimcinin gerekli olduğu bir yer. 그런데 사업자도 결국은 소비자이고 기존에 내가 어차피 써야 되는 나의 생활 필수품을 바꿔 씀으로써 주변에 나의 이런 경험담을 가지고 시스템 안에서 복제시키는 그런 사업입니다. Ne de olsa girişimci de her açıdan baktığımızda bir tüketici olup onda gündelik ihtiyaçlarını karşılaması gereken yeri tamamıyla Atomi'yle değiştirip ürünleri kullanan ve memnun kalan kişilerin çevresindeki insanlara Atomi'yi yaydı ve bunlardan deneyim oluşturarak bunu da sistem içerisinde iyi bir şekilde yönettiği bir iş bu Atomi. 사람들은 애터미 로고가 찍혀 있는 제품이기에 처음에는 의심하고 신뢰하지 못하고 하는 경우들이 많이 있습니다. Tabii ki insanların Atomi logosunu gördükten sonra bu ürüne güvenmediği, üründen şüphelendiği çok fazla durum olabilir. 그런 분들에게 애터미 제품이 얼마나 좋고 싼지를 내 체험담에 의해서 소개하는 일이기 때문에 내가 많은 체험담을 가지고 있으셔야 되고 주변에 브랜드 이미지를 심음으로 나에게 큰 수익까지 가져올 수 있습니다. Bu yüzden böyle olumsuz düşüncelere sahip insanları vazgeçirmenin yolu o kişilere ne kadar çok ürünleri denettiğinizle alakalı olduğundan dolayı o insanlara denetebileceğiniz kadar ürünleri denetip bu alışılmadık bir marka olduğu için bu algıyı yıkmalı ve Atom'un ürünleri gerçekten kaliteli deyip bu markayı iyi yansıtmalısınız. 사람들에게 애터미 제품을 소개했는데 그 사람들이 이 제품이 좋고 싼 걸 다 안다라고 하면 나에게는 사업의 기회가 없겠죠. Tabii ki o çevrenizdeki insanlar Atom ürünlerini denettiniz ve o kişiler bunu bildikten sonra bu ürünler gerçekten kalitesine göre çok ucuz dediği an sizin işiniz iyi gidiyor demektir. 이 제품을 모르는 분들이 많기 때문에 나에게 사업의 기회와 내 시장이 지금 많이 펼쳐져 많은 기회가 있는 겁니다. Şu an Atomi'yi bilen çok fazla insanın olmaması demek sizin işinizi büyütmeniz için bir fırsat ve sizin kendi pazar alanınız için büyük bir fırsat demek. 네, 이제 앞으로 많은 제품들이 튀르키예도 들어올 것이고 한국처럼 아자몰이라고 하는 이미 광고되어 있는 제품을 별도의 백화점을 쇼핑몰을 만들어서 올려주는 아자몰도 들어갈 것입니다. Bu yüzden Türkiye'de zaman geçtikçe çok daha fazla ürünler ülkeye giriş yapacak. Daha sonrasında Azamol dediğimiz başka markaların ürünlerini de rahatlıkla online alışverişte alabileceğiniz bir mağaza da açılacak. 한국에서 진행하고 있는 세미나나 모든 시스템은 튀르키예에도 다 적용이 될 것입니다. Tabii ki daha sonrasında Kore'de olan tüm seminerler ve böyle akademilerin hepsinin aynaları zaten Türkiye'de var. Gelişim için yine aynı şekilde de gelişecek. 한국에서
이런 세미나와 시스템을 통해서 많은 성공자가 배출되듯이 튀르키예 또한 시스템이 동일하게 들어가기 때문에 본사 주관 시스tem에 의해서 많은 성공자가 앞으로 나올 것입니다. Kore'de de aynı şekilde sistem ve seminer sayesinde çok fazla insanın başarılı olup çok fazla para kazandığı gibi Türkiye'de de aynı sistem içerisinde aynı seminerleri kullanarak çok fazla insan başarılı olacak. 그 성공자들은 지금 이 자리에서 이 시간에 시스템 안에 계신 여러분들이라고 생각을 합니다. O yüzden o zaman başarmış kişileri şu an bu saatte bu toplantıda olan sizler olarak düşünebilirsiniz. 왜냐하면 모든 시스템은 본사가 직접 주관하기 때문입니다. Bunun sebebi ise size hiçbir bırakmadan tüm sistemi şirket kendi hallediyor. 저는 정말 뭘 파는 거를 정말 못하고요. 물건을 주고도 돈을 잘 못 받아왔던 사람입니다. Ben gerçekten satışı hiçbir şekilde beceremeyen bir insanım. Ürünü öylece versem bile parasını ver bile diyemem. 누군가는 제 하위에 영업을 잘하는 분들도 들어오시더라고요. Ama bir gün gün geçtikçe benim alt ekibimde satışı çok iyi yapan insanların girdiği de oldu. 사람은 다 다르기 때문에 지금 내가 없는 능력을 개발하시기보다는 내가 잘하는 장점을 여러분들이 활용하시기 바랍니다. Tabii ki her insanın farklı yetenekleri olduğundan dolayı olmayan yeteneğime çalışmak değil de zaten olan yeteneğimi daha iyi nasıl kullanabilirim diye düşünmek gerekiyor. O yüzden siz de 여러분들이 benim hı, iyi yönlerime odaklanın. Teşekkür ederim. 여러분들이 부지런하시다고 하면 여러분의 부지런함이 애터미를 성공시킬 수 있는 자산입니다. O yüzden ben bu işte başaracağım dediğinizde herkesin farklı yönü aslında sizi çalışkan yapan taraf oluyor. 여러분들이 친절하시다고 하면 여러분들의 친절함이 애터미의 자산입니다. Eğer gerçekten çok nazik biriyseniz o zaman atomi yapmak için sermayeniz sizin nazik olmanız. 그래서 여러분들이 하셔야 되는 건 이런 세미나와 스폰서가 하는 시스템 세미나 안에 적극적으로 참석을 ha신다면 여러분들의 있는 지금의 모습 그대로 애터미에 성공하실 수 있습니다. O yüzden yapmanız gereken sisteme katılmak ve daha sonra seminerlerin içerisinde her zaman olduğu olarak bu görüntünüzü başarmış bir kişinin görüntüsü haline değiştirebilirsiniz. 이곳에서 여러분들이 부족함을 채울 수 있고 모르는 것을 배울 수 있고 여러분과 같은 사업자 아니면 여러분들보다 더 능력이 있는 사업자를 이 안에서 키워나갈 수가 있습니다. O yüzden sistem içerisinde bilmediğiniz şeyleri öğrenebilir, eksik yönlerinizi tamamlayabilir, sizler gibi partnerler veya sizden çok çok daha yetenekli kişileri oluşturabilirsiniz. 그래서 첫 번째 하셔야 되는 부분은 내가 소비자로서 애터미 제품을 정말 좋아하고 있는가를 먼저 체크해 보셔야 됩니다. O yüzden ilk olarak sizin kontrol etmeniz gereken şey ben atomi işini yapan kişi olarak atomi ürünlerini gerçekten seviyor muyum? 내가 아직 제품을 써보지 않으신 분이 계시다면 집에서 쓰고 있는 제품을 애터미 제품으로 이렇게 바꿔 써보시기 바랍니다. Hala ben atom ürünlerinden hiçbirini kullanmadım diyen kişiler varsa evde zaten normalde kullandığı bir ürünü atomi ile değiştirsin. 내가 좋았을 때 누군가에게 정말 진정성 있는 소개가 나갈 수밖에 없습니다. Çünkü ben kullandığımda ve memnun olduğumda bir insana bunu anlattığınızda gerçekten ifadelerinizle o içtenlik yansıyor. 내가 사업을 하기 위해서 좋지도 않은데 좋다라고 얘기하는 것은 결국은 오래 가지 못합니다. Ben eğer bu işi yaptığım için iyi olmayan bir ürüne iyiymiş gibi davranıp bunu insanlara yayarsam zaten bu süreç uzun sürmüyor. 신상품이 나오면 누구보다 먼저 욕심을 부리고 그 제품을 써보려고 하시는 분이 사업을 잘 하시더라고요. Yeni bir ürün çıktığında herkesten önce o ürünü alıp kullanıp deneyim elde etmek isteyen insanlar gerçekten başarılı oluyorlar. 그래서 내가 정말 홀딱 반할 만한 제품, 누가 뭐래도 이 제품만큼은 애터미 제품 중에 최고야라고 ha는 naman의 제품을 10가지 정도는 꼭 만들어 보시기 바랍니다. O yüzden bu işi yaptığınızdan dolayı kime söylerseniz söyleyin çok özgüvenli bir şekilde ben bundan çok çok daha iyi bir ürün kullanıyorum o da Atomi diyebileceğiniz şekilde özgüvenle dolabilmeniz için en azından 10 tane sevdiğiniz ürün oluşturun.
여러분들이 화장품을 쓰시고 내 얼굴이 밝게 예쁘게 변화돼야 주변에서 이 제품을 소개받기를 원합니다. O yüzden sizler de kozmetik ürünlerini çok güzel kullanıp kendi cildinizi değiştirip daha parlak ve sağlıklı durmasını sağlayabilirsiniz. Böyle çevrenizdeki insanlara da bu kozmetik ürünlerini çok çok daha rahat anlatabilirsiniz. 여러분들이 건강식품을 드시고 내 몸이 먼저 건강해져야 남에게 얘기할 때 파는 것이 아니라 정말 좋은 정보를 주는 그런 정보 전달 사업자가 되는 것입니다. O yüzden gıda takviyelerini de kendiniz kullanıp ilk önce kendiniz sağlıklı olup bu yüzden böyle olduğunda da insanlara satmak için değil de gerçekten onların hayatında bir şeyi düzeltmek için anlattığınız hissini işte o zaman verebilirsiniz. 우리가 무언가를 파는 것은 어, 어느 정도 한계가 있습니다. 파는 것은 계속 팔아야 되지만 이런 시스템 sodık은 정보 전달에 의해서 소비자 멤버십을 늘려나가는 일입니다. Tabii ki satış yapabilen kişiler vardı ama bu satışlar her zaman bir yere kadar bizi götürür. Eğer bir sistem geliri oluşturmak istiyorsak, bir sistem işi yapmak istiyorsak sürekli olarak bilgilerin ağızdan ağza bir yerlere iletilmesi gerekir. 제가 예전에 했던 일은 제품은 좋은데 가격이 높다 보니까 저는 끊임없이 그분들에게 무언가 서비스를 제공했어야 됐고 그 서비스, 마사지라든가 여러 가지 서비스가 제공되지 않으면 그분들은 제 제품을 사주지를 않았습니다. Daha önce yaptığım işte ürünler kaliteli olmasına rağmen çok pahalı olduğundan dolayı insanlara sürekli ürünlerin yanında başka bir şey sunmam gerekiyordu. 어, 애, Ya özel masajlar vesaire farklı hizmetler sunmam gerekiyordu ki o ürünü tekrar alabilsin. 애터미 제품은 이 제품을 써본 분들이 직접 스스로 재구매를 하는 일들이 늘어나기 시작을 했습니다. İşte bunu sürekli yaptığımdan dolayı da insanlar ürünler ucuz ve kaliteli olduğundan dolayı tekrar alımları sürekli gerçekleştirdi. 저에게 물건을 팔아주기 위해서 구매하는 것이 아니라 그분들이 정말 제품이 좋다라는 것을 인정하기 때문에 스스로 재구매를 하기 시작을 했습니다. O kişiler bana acıdı veya benim işime yardımcı olmak için değil de ürünler gerçekten kaliteli ve uygun fiyatlı olduğu için kendilerini düşündükleri için sürekli almaya devam ettiler. 제가 노얄 마스터까지 올라올 수 있었던 이유는 결국은 애터미라라고 하는 이 도구를 선택했기 때문입니다. O yüzden benim şu an böyle başarılı olmamın 잠깐만요. 점장님 잠깐만요. 인터넷이 끊겨서 잠깐만. 좀 인터넷에 문제 있어서 자기 인터넷이 연결했어요. 미안합니다. 다시 말씀 주세요, 정장님. 네, 제가 노얄 마스터까지 올라올 수 있었던 이유는 애터미를 선택했기 때문입니다. Bu yüzden benim Royal Master'lık gibi yüksek bir seviyeye gelmemin sebebi Atomi'yi seçtiğim için. 저는 항상 부자를 꿈꿨고, 열심히 살았고, 하지만 제가 선택한 도구는 저를 부자로 만들어줄 수 있는 도구가 아니었습니다. Her zaman zengin olma hayalini kurup bunun için fırsatlar arayan ben aslında hiçbirinde başarılı olamamıştım. 제가 바꿨던 거 하나는 도구를 애터미로 바꾼 것밖에 없습니다. Bu yüzden benim hayatımı değiştirmek için yaptığım tek şey Atomi'yi seçmekten başka bir şey değil. 네, 한국 속담에 한 우물을 팔아라는 얘기가 있거든요. 그런데 결국은 물이 있는 우물을 팔 때야만이 결과를 얻어낼 수 있습니다. Atomi demişim. Kore atasözleri arasında hani sürekli olarak hani bir şey yapıyorsan nasıl verim ve alacağın bir şey yapıp boşuna bir şeyler için uğraşma. Hani böyle sürekli taşıma suyla değirmen dönmez hissinde bir şey düşünebilirsiniz. 네, 애텀이라는 도구는 정말 재구매를 이끌어내는 제품력과 성공을 이끌어내는 성공 시스템, 세미나 마케팅 플랜에 의해서 성공할 수밖에 없는 그런 여러분들의 도구입니다. Ve Atomi sizin aslında bir şey yapma hani bir çaba sarf etmeden tekrar alımların olduğu, insanların memnun kaldığı ve sistem içerisinde de sistem iyi hazırlandığından dolayı sizi başarılı yapabilecek bir sisteme sahip olduğundan dolayı aslında verimli bir iş yapmış olursunuz.
그래서 소비자를 만들기 위해서는 직접 sobi자를 만나러 가셔야 hago, 사업자를 만들기 위해서는 사업자는 이런 시스템에 초대하시면 됩니다. O yüzden bu iş içerisinde tüketici oluşturmak istiyorsanız o kişilerle bizzat buluşmaya gitmeli. Eğer sizlerle birlikte çalışacak girişimci oluşturmak istiyorsanız da bu sistem içerisinde bunu öğrenmelisiniz. 저희는 다 아시겠지만 가입비라든가 매달 유지하는 그런 조항이라든가 누구를 추천했을 때 추천한 그 사람을 위해서 내가 수익을 얻는 부분들이 전혀 없습니다. Bu yüzden hepinizin de bildiği gibi Atomi'de üyelik ücreti veya eğer bir şeyleri korumanız için vermeniz gereken bir ücret ya da siz sabit dururken başka birini getirip üye yaptığından dolayı size verilen bir tavsiye ücreti yok. 소비자에게도 포인트를 소멸시키지 않고 모았다가 우리가 슈퍼 이용하듯이 캐시백을 받을 수 있게 도와줍니다. Bu yüzden eğer tüketici olduğunda da puanlardan yararlanamayacaksın gibi bir koşul olmamasıyla beraber bu puanların birikmesiyle sizin için nakite dönüşen bir iş. 누군가는 이런 일이 너무나 딱 맞는 일이어서 어, 속도가 나고 빨리 결과가 나는 분도 있지만 누군가는 바로 이렇게 진행하기보다는 시간이 조금 필요한 분들도 있습니다. Tabii ki bu iş bazıların kişiliğine çok çok iyi uyduğundan dolayı o kişilerin gelişimi çok çok hızlı olabilir ve sonuç daha hızlı gelebilir. Ama bazıları için ise biraz daha yavaş ilerleyip hani bu kişinin daha fazla aslında deneyim elde edip daha hızlı büyümesi için biraz zaman alabilir. 그런데 만일에 무한 단계라는 게 없었으면 어떠한 시간 안에 나는 성공을 해야 되기 때문에 예, 정말 능력 있는 분들만 성공할 수밖에 없습니다. Eğer bu atom işinde sonsuz seviye dediğimiz hani başkalarının sürekli olarak insanların birbirini getirmesi olmasaydı o zaman bazı insanlar başarılı olması gerekiyordu ve bu insanların da kesinlikle yetenekli insanlar olması lazımdı. 애터미는 무한 단계라는 게 있기 때문에 제가 사업을 시작을 하고 한 8년이 지난 그런 시점에서 여러분들의 그룹이 들어오셨음에도 불구하고 저는 이 매출이 저의 글로벌 매출로 한국 매출과 포함해서 매출이 잡힙니다. Sonsuz seviye olduğundan dolayı ben 8 yıl gibi bir süre içerisinde Royal Master olabildim ve sizler gibi aslında büyük bir gruba ben hiçbir şey yapmadan sahip oldum ve şu an kendi aslında sistemimde sürekli olarak global satışlar dönüyor. 만일에 무한 단계가 아니었다면 이 엄청난 그룹의 매출은 제 매출이 아니었겠죠. Eğer zaten sonsuz seviye şart olmasaydı şu an sizler gibi çok büyük bir grubun satışları bana da gelmezdi. 여기 계신 분들도 처음에 빨리 진행되는 분들이 있을 수 있지만 조금 다른 분들보다 진행이 느리게 되는 분도 있을 수 있습니다. O yüzden şu an sizlerin arasında da başladıktan sonra çok hızlı sonuçlar alan insanlar da olabilir ama başladığı halde kendisine göre çok yavaş ilerlediğini düşünen insanlar da olabilir. 그래도 무한 단계에 의해서 늦게 나온 소비자와 늦게 나온 사업자도 다 여러분들 좌우 그룹 안에 포함이 되어 있다면 다 인정받는 시스템이 무한 단계 시스템입니다. Ama sonsuz seviye olduğundan dolayı sizin alt ekibinizde çok hızlı ilerleyen bir grupta olsa, çok yavaş ilerleyen bir grupta olsa bu kural sayesinde hepsinin satışları size bağlandığı için büyümek çok çok daha kolay. 한국에서 시작을 한 애텀이지만 상한선 제도에 의해서 한국에서 시작하신 분들은 벌써 꽤 많은 분들이 상한선에 걸려 있어서 지금 이 글로벌 매출은 이제 시작하는 분들의 그 수당을 만들어내는 그런 재원입니다. Tabii ki bu şirket Kore'de başladığından dolayı gelir sınırına ilk başta Kore'de başlayan kişilere ulaşıp zaten bu gelir sınırından dolayı çok fazla para kazanmaya devam ediyorlar. Ama artık globalde de bu iş yürümeye başladığından dolayı global yani diğer ülkelerde de çok hızlı bir şekilde büyüyüp artık buradaki başlayan kişilerin global satışlarında da artış oluyor. 제가 초창기에 시작을 할 때 세미나장에 가면 저 앞자리에
정말 로얄 리더스 클럽 멤버들이 이렇게 앉아있는 모습이 너무나 burawas습니다. Ben ilk başta ilk seferde seminere gittiğimde bir seminere katıldığımda benim önümde oturan kişiler Royal Lider Club üyeleriydi ve gerçekten gözüme çok havalı gelmişlerdi. 아, 저 자리는 잘 팔고 능력 있고 돈 많고 그런 사람들이 앉아있는 자리일 거야라고 처음에 저는 생각을 했습니다. O yüzden önümde oturan insanlara bakıp kesin birinin daha çok parası var, kesin biri çok iyi satışlar yapıyor, birinin çok fazla tanıdığı var deyip hep böyle düşündüm. 그런데 전혀 그렇지 않았습니다. Ama hiç de öyle değilmiş. 꿈이 있고 제품을 사랑하고 목표를 가지고 시스템 안에서 움직이는 분들이 그 자리에 계신 분들이더라고요. Ama hepsi hayalleri olan, sistemli bir şekilde çalışan, sistemin içerisinde yer alan ve ürünleri seven kişilermiş. 그래서 애터미는 학력도 중요하지 않다라고 얘기를 합니다. O yüzden Atomi'de hiçbir yeteneğin gerekli olmadığını söylüyorlar. 나이도 중요하지 않다고 얘기를 합니다. Yaşınız da hiç önemli değil. 그 얘기는 내 능력으로 성공하는 일이 아니라라는 얘기로 생각을 하시면 될 것 같습니다. Söylediğim bu şeyleri benim yeteneğimle başarılı olmam gereken bir iş değil diye algılayabilirsiniz. 제품력과 성공 시스템 안에서 여러분들은 행동하시면 됩니다. Mükemmel ürünlerle mükemmel bir sistem içerisinde sadece hareket etmeniz yeterli. 어, 무한 단계라는 것은 결국은 열심히 알리고 행동하는 분들에게만 적용되는 시스템입니다. 다시 말씀 주세요, 총장님. 다시 끊고요. 무한 단계는 내가 Hı. 움직일 때 그러한 놀라운 일들이 벌어집니다. O yüzden sonsuz seviye dediğimiz mükemmel bir koşulun sadece siz hareket ettiğinizde ortaya çıkacağını da unutmayın. 그렇게 무대 위에서 세미나 때 인사를 하고 했던 그 멋진 리더들의 그 자리가 지금은 저 또한 그 무대에 올라가서 무대 인사를 하는 그런 사람이 되었습니다. Bu yüzden sizlerin de aslında seminere gittiğinizde sahneye çıkıp hepinizin önünde böyle alkışlandığı kişileri de hayal edebilirsiniz. Ben de onlardan biri oldum. 어쩌면 이 줌 세미나 안에서 지금은 강사들의 강의에 박수를 치고 있는 그런 분들이시지만 내가 이 안에서 애터미 안에서 행동하시고 결과를 내시면 분명하게 박수를 받을 수 있는 그런 성공자가 되어 있으리라고 생각을 합니다. Tabii ki şu an sizler eğitmenleri dinleyen ve kariyer alan kişileri böyle izleyip alkışlayan kişiler olabilirsiniz. Ama sistem içerisinde kalıp sistemin gerektirdiği şeyleri yaptığınızda bir gün gerçekten ayakta alkışlanan insanlar olacaksınız. 애터미 사업은 사실 이제 시작했다라고 보시면 될 것 같아요. Bu yüzden Atomi işinin yeni başladığını düşünebilirsiniz. 전 세계 시장은 무한대로 펼쳐져 있고 여러분들이 임페리얼을 가실 때까지 애터미는 끝없이 나아갈 것입니다. O yüzden her şeyin şu an başladığını düşünebilirsiniz ve sizler İmperyal'e gidene kadar da sürekli olarak zaman hızlı bir şekilde akacak. 어, 재심합력이라는 말이 있는데요. 혹시 들어보셨나요? 아니에요. 못 음. 들어보셨어요. 네, 못 들어요. 예, 여기 계신 분들도 여러 그룹이 같이 계신가요? 예. 음. 서로 뭐 시기하거나 질투하거나 하기보다는 서로 칭찬하고 격려하는 그룹이 되었으면 좋겠습니다. Şu an içinizde de sizin hani farklı gruplarda yer alabilirsiniz ve farklı oluşumlara sahip olabilirsiniz ama hiçbir zaman başka grupta olan birini kıskanmak veya onu küçük görmemek için çalışın. Her zaman çok daha iyi anlaşmaya, onların bilgi birikiminden yararlanmaya ve paylaşmaya odaklanmanızı umuyorum. 누구는 조금 빨리 애터미에서 성공할 수가 있고, 누구는 조금 천천히 갈 수도 있지만, 결국은 올라가면 다 만나기 때문에, 넉넉한 마음으로 서로 칭찬하고 박수치고 격려해주는 그런 그룹이 되었으면 좋겠습니다.
Tabii ki bazılarınız için süreç çok hızlı olabilir. Çok hızlı ve güzel sonuçlar alan insanlar da olabilir. Bazıları için ise bu süreç daha zorlu ve daha yavaş işleyebilir. Ama sonuç olarak hepimiz aynı yerde buluşacağımızdan dolayı bunun aslında sadece bir zaman sorunu olduğunu unutmayın. 어, 글로벌 사업을 저도 진행을 하다 보니까, 그 나라를 정기적으로, 시샘을 참여를 하고, 그렇게 하는 리더들이 많지 않더라고요. 한국의 리더들이. Hı. Tabii ki böyle globalde iş yürüttüğümüz için bir ülkede bu işe başlayıp uzun vadede sürekli olarak o grupla ilgilenip o grubu büyütmek için uğraşan çok fazla Koreli lider yoktu. 조금 진행하다가 아닌 것 같으면 말아버리고, 진행하다가 아닌 것 같으면 말아버리고, 예, 이렇게 하는 사실 리더들이 굉장히 많았습니다. Başlayıp güzel sonuç alıp devam edip daha sonra sonuç almayı bırakınca bırakıp tekrar başka insanla başlayıp o grubu da bırakıp sürekli olarak böyle git gel yapan çok fazla insan vardı. 그런데 여러분의 스폰서이신 정영우, 예, 임미선 스타마스터, 또 정지훈 샤로노즈 마스터님을 보면, 항상, 예, 우리 트리키의 사업자분들을 위해서 연구하고 기획하고 함께하는, 예, 그런 리더입니다. Ama sizlerin de sponsoru olan Star Masters, Jun ve Mison ve Sharon Rose Masters School sürekli olarak aslında sizlerle ilgilendiğini görünce biz de Türkiye'deki bu grubu için yeni fırsatlar yaratmalıp elimizden gelen yardımı yapmalıyız diye düşünmeye başladık. 어, 또 많은 그룹을 제가 지켜봤지만, 이렇게 멋진 팀워크를 이루는 그룹을 사실 저는 본 적이 없습니다. Tabii ki şu ana kadar çok fazla grupla karşılaştım ama böyle takım çalışmasını iyi yapan ve böyle tutkulu olan kişileri ilk defa görüyorum. 이렇게 통역을 잘하는 분도 저는 처음 봤습니다. İlk defa bu kadar iyi bir tercüman görüyorum. 감사합니다. 예. 그래서, 저도 편하게 여러분들께 강의를 해드릴 수 있는 것 같아요. İşte bu yüzden de sizlere böyle rahatça istediğim gibi eğitim verebiliyorum. 이런 만남이 있기에 우리는 애텀이라는 도구를 가지고 성공할 수밖에 없습니다. Daha böyle buluşmuşken de bu fırsatları kullanıp Atomi'de başarılı olmalıyız. 정리해드리자면 여러분들이 소비자로서 제품을 철저하게 애용하셔야 됩니다. İlk olarak bütün konuşmamı özetlersek sizler de bir tüketici olduğunuzdan dolayı bütün ürünleri titizlikle ve düzenli kullanmalısınız. 애터미는 내 능력을 가지고 성공하는 일이 아니고 본사 시스템을 통해서 성공하고 복제시키는 일입니다. Ve Atomi benim yeteneğimle başarılı olduğum değil, genel merkezin düzenlediği seminer ve sistemle başarılı olduğum bir iş. 애터미 마케팅이 빠르고 늦고의 차이는 있지만 여러분들이 성공할 때까지 여러분들을 기다려줍니다. Ve Atomi'nin kazanç planı bazıları için hızlı, bazıları için yavaş ilerleyebilir ama siz başarana kadar aynı şekilde kalmaya devam eder ve sizi bekler. 상한선이 있기 때문에 먼저 시작한 리더들이 만 부자가 되는 시스템이 아니고 이제 가입한 여러분들도 성공할 수 있는 시스템입니다. Gelir sınırı olduğundan dolayı da çok önce başlamış, çok yetenekli insanların bu işte başarılı olduğu değil de şu an başlayan kişinin bile aynı fırsatlara sahip olduğu bir iş. 그러기 위해서 예, 나보다 더 능력 있는 리더를 여러분들이 찾길 원하신다면 이런 자리에 초대하시면 됩니다. Bu yüzden böyle bu fırsatlara varken sizden çok daha iyi birini gördüğünüzde onu bu sistemin içerisine davet edebilirsiniz. 저를 애터미를 소개했던 분이 저에게 설명을 했으면 저는 애터미를 안 할 건데 세미나에 저를 초대했기 때문에 5번에서 10번을 가보고 난 후에 제가 스스로 애터미 비즈니스를 결정을 했습니다. Tabii ki bana ilk Atomi'yi anlatan kişi Atomi'yi o şekilde anlatsaydı şu an Atomi'yi seçmiş olmazdım. Ama böyle 4-5 kez sürekli seminerlere davet ettiğimden ve seminerde o atmosferi gördüğümden dolayı şu an bu işteyim. 애터미는 잘 차려놓은 정말 맛있는 밥상입니다. Bu yüzden Atomi gerçekten çok iyi bir atmosfere sahip olan çok iyi bir şirket. 누구나 이 밥상을, 예, 밥상의 밥과 맛있는 음식을 먹을 수 있습니다.
ve çok güzel bir restoran olarak düşünebilirsiniz. Bu restoranda kim gelirse gelsin istediği yemeği güzelce yiyebilir. 그런데 사람들은 의심을 하기 때문에 먹으려고 하진 않습니다. Ama bazı insanlar şüpheci olduğundan dolayı ilk verilen yemeği yemeyebilirler. 내가 먼저 먹어보고, 아, 이거 너무나 맛있어. 그러니까 나랑 같이 이 밥상에 맛있는 음식을 함께 먹자라고 여러분들이 얘기하셔야 됩니다. O yüzden ilk olarak sizin yemeğin tadına bakmanız, yemeğin lezzetli olduğunu anladıktan sonra bu yemek lezzetli ve benimle birlikte yiyecek insanları da buraya davet etmeliyim diyebileceğiniz bir ortam yaratmalısınız. 이 도구를 먼저 알고 있는 내가 주변에 사랑하는 사람에게 이 사업은 너무나 괜찮은 비즈니스야 라는 것을 내가 그들에게 확신을 주기 위해서 이런 자리에 초대를 하셔야 됩니다. Bu yüzden ben bu aracı ilk keşfettiğimden ve bunun doğru olduğunu bildiğimden dolayı benle birlikte çalışırsa çok güzel olur, benle birlikte olsa çok güzel olur diyeceğiniz, sevdiğiniz insanları buraya davet etmelisiniz. 여러분들의 사업의 속도를 조금 더 높이고 싶으시면 명확한 목표를 가지고 매일매일 행동하시면 여러분들의 성공이 빨라질 수밖에 없습니다. Ben de başarımı daha hızlı bir şekilde elde etmek istiyorum, daha hızlı başarmak istiyorum diyen kişiler mutlaka amaç belirleyip her gün bu amaç için hareket ettiğinizde çok hızlı bir şekilde ulaşacaksınız. 열더미는 되는 사업이지만 그 언제 될지 모르는 그 막연한 일을 내가 꿈과 목표를 가지고 진행을 ha시면 정확하게 내가 성공할 수 있는 시기를 만들어낼 수가 있습니다. Atomi elinde sonunda olacak bir iş olduğundan dolayı bunun ne zaman olacağını da sizler bunu belirlemelisiniz. Bu yüzden amacınızı ve hayallerinizi belirleyip bunlar için hareket ettiğinizde buraya ulaşacak, başaracak zamanı kendiniz ayarlayıp o zamana hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. 저도 처음에 진행할 때, 막 잘 되는 날만 있지는 않았고요. 진행하다 보니까 생각같이 안 되는 날들도 꽤 많았던 것 같습니다. Tabii ki ben de işe ilk başladığımda çok iyi gitti, her gün çok güzeldi diyemem. İlk başta benim için de aslında çok kötü bir ortam vardı ama zaman geçtikten sonra benim bile inanamayacağım günler geldi. 그렇지만 저는 이런 세미나나 시스템 안에서, 움직였고요. 잘 되던 안 되던 저는 계속 움직였고요. 목표를 가지고 한 발짝 한 발짝 진행을 하다 보니까, 코로나, 바로 전에 연봉 1억이라고 하는 리더스 클럽에 정에 입성을 하였습니다. Bu yüzden ben ne olursa olsun ister grubum iyi gitsin isterse gitmesin her zaman seminerlerde olmam gereken yerde oldum ve sürekli olarak bunlara devam ettim. Böyle yaptığım böyle yaptığım için de Covid çıkmadan önce yıllık 150 bin dolar kazanan Royal Leader Club'a girebildim. 코로나 시기를 겪으면서 오히려 인터넷 쇼핑몰인 애터미의 수입은 2배가 더 넘었고, 코로나 때에 저는 연봉 2억에 들어가게 되었습니다. Zaten korona geldiğinden dolayı da mevcut durumdan dolayı benim normalde olan internet satışlarım 2 katına çıktı. Zaten ben ondan önce de Royal Club'a girmiştim. 앞으로 어떠한 어려움이 오더라도 저는 안전한 그런 지대에 지금 들어와 있습니다. O yüzden bundan sonra ne olay çıkarsa çıksın şu an çok güvenli bir yerde olduğumu hissediyorum. 우리 여기 계신 여러분들의 삶은 안정된 삶을 살고 계신가요? Sizler için de şu an hayatınız yani tüm tehlikelere karşı önlemli mi? 누구나 다 불안한 삶을 살고 있을 때 여러분은 애터미라라는 도구를 만나셨습니다. Bu yüzden sizler de belki istemediğiniz bir hayatı yaşarken Atomi ile karşılaştınız. 그렇기 때문에 정말 제대로 알아보셔야 되고 제대로 결단하고 사업을 하셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden çok çok daha titizlikle araştırmalı ve bu işi çok çok iyi bir şekilde yürütmelisiniz. 여러분들이 비록 아무도 과거로 돌아갈 수는 없지만 지금부터 새 출발을 해서 멋진 인생을 만들어낼 수는 있습니다.
Şu ana kadar geldiğiniz için bunu hiçbir zaman eskiye çeviremezsiniz ama şu an çok iyi bir şekilde yeni bir başlangıç yapıp yeni bir yola çıktığınızda her şeyi değiştirebilirsiniz. 저는 지금 딸이 두 명이 있는데요. 하나는 학교를 다니고 하나는 21살입니다. Şu an benim iki kızım var. Bir tanesi okula gidiyor, yani ortaokula gidiyor herhalde. İkincisi ise 21 yaşında. 처음 애터미 만났을 때 제가 애터미를 할 거라고 생각도 하지 않았고, 이런 다당 네트워크를 누가 할까 한심스럽게 생각을 했다고 말씀드렸잖아요. İlk başta Atomi ile tanıştığımda hiç Atomi yapma düşüncem olmadığını, hatta böyle fakir gözüktüren bir işi kim yapar diye düşündüğümü söylemiştim. 그런데 지금은 저의 큰 아이, 큰 딸을 지금 애터미를 같이 하고 있습니다. Ama şu an benim büyük kızımla birlikte Atomi işini yapıyorum. 정말 가장 사랑하는 우리 아이를 애터미를 시킨다라는 건 그만큼 이 일이 가치 있는 일이기 때문에 저는 아이에게 이 일을 소개를 했습니다. Tabii ki bu iş böyle, sevdiklerinizle beraber bu yapmak istediğiniz çok iyi bir iş olduğundan dolayı aslında ve yani zararlı bir şey olmadığı için ben de şu an kızımla beraber bu işi yürütüyorum. 저는 오늘 알았습니다. 제가 한국에서 잠자고 있는 시간에 여러분들은 이렇게 열심히 미팅을 통해서 애터미를 공부하고 있다는 사실을 오늘 알았습니다. Bugün öğrendiğim en büyük şey ise bizim şu an uyuma vaktimizken aslında bizim uyumamız gerekirken sizlerin böyle toplantıya böyle tutkulu bir şekilde katıldığınızı, yani böyle bir şeyin olduğunu da şu an anlıyorum. 결국 이게 무한 단계에 의해 잠자는 동안에도 돈이 들어오는 시스템을 저는 가지고 있었던 겁니다. Sonsuz seviye olduğu için de ben uyurken bile bazı böyle işlerin döndüğü, hani bu sistemin iyi çalıştığının göstergesi de şu an bulunduğumuz yer. 이러한 일들은 저에게만 주어지는 일이 아니고 여기 계신 모든 분들 또한 이러한 일들이 일어날 수 있는 그런 일입니다. Bu yüzden bu tür güzel şeyler sadece bizim için olan şeyler değil, burada bulunan herkes için olacak şeyler. 요번에 많은 분들이 애터미에서 승급을 하신 걸로 알고 있는데요. 정말 진심으로 축하드립니다. Bu seferki meydan okumada çok fazla kişinin kariyer aldığını duydum. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ederim. 어차피 시간은 가고 애터미를 선택한 이상 애터미를 안 할 수는 없습니다. Bu yüzden zamanı gelip Atomi'yi seçtiğiniz andan itibaren Atomi'nin olmaması için bir sebep kalmıyor. 여러분들이 진정으로 살고 싶은 삶이 있고 사랑하는 가족이 있기에 이 일을 너무 길고 지루하게 하지 마시고 정말 짧은 시간 안에 빠른 결과를 내셔서 앞으로 누리는 삶을 사셨으면 좋겠습니다. Hepinizin sevdiği bir ailesi ve gerçekleşmesini istediği hayalleri olduğundan dolayı böyle bir zamanı çok çok iyi bir şekilde değerlendirip olmak istediğiniz konuma çok çok hızlı bir şekilde ulaşmanızı umuyorum. 앞으로 어떠한 어려움이 여러분들 앞에 여러분들 현실에 다가와도 엘터미를 통해서 여러분들의 삶이 보장받는 그런 삶이 되시기를 바랍니다. Bundan sonra da kötü olaylarla karşılaşabilir, çok kötü şeyler yaşayabilirsiniz ama her zaman sizin hayatınızı garantiye alabilecek bir iş olarak düşünüp bunun için çabalayın. 지금은 저만 이 핀을 달고 있지만 앞으로 2년 후, 3년 후, 5년 후에 많은 분들이 저와 같은 핀을 달고 저와 같은 위치에서 함께 하리라고 확신을 하고요. 오늘 강의 들어주셔서 감사합니다. Şu an ceketimde bulunan rozete burada sadece ben sahibim ama ben eminim ki bundan 3-4 yıl sonra bu rozete sahip çok fazla insan olacak ve benim konumumda çok çok iyi şeyler yapacaksınız. O yüzden bugünün çok çok hızlı bir şekilde gelmesini ve sahnede hepimizin beraber buluşmasını umuyorum. Bugünkü eğitim dinlediğiniz için de teşekkür ederim Ned. 정상에서 만나겠습니다. Size daha sonra tekrar görüşelim diyor. 감사합니다, 청장님.